Galna sikoba na·a angko nang·ni nomilmitingoan, bi·sa desa dongjamitingo na·a angko galna nangachim. Bagan bari dakmanosa, bi·sa desa dal·osa, na·a angko galna gita nikama. Na·a bagan bari dal·kukan, bi·sa desa dal·kukan, inisa na·ara angko chanchiama. Indiba angni duk mikchi nang·nan, indiba angni duk mikchi maming saloba gimajawa, angni mikchi tingtotsa ga·aka gita na·aba anggitan mikchi ga·akemingna na·aba ong·gen changsao, indiba anga ikosan agana ripengrang, kema ka·bo angni agananirang. Ripengrang, video indakpile emotional ong·amo, indakpile kattarangan. Bibin, angade an·tangde bilongen gisikrang su·chakja mainanoba, ia ripengska ong·ani giminmo, ripengska aro plus je ja basakoba somoirango re·anggenchimode bisong jikse baksa apsan basakobade cha·e ringe re·baa, kusi ong·e re·baa bisong nokrangobamo. Uni gimin an·tangde bilongen kusi ong·chakachim. Da·o dikdiksani somoion ian dakgipa obostako knaora, ian dakgipa obosta ong·e, duk mikchi ong·e dongako knaora bilongen suk ong·chakja, mo duk ong·a. Jikgipani dos ong·oba, segipani dos ong·oba, kema bi·grike, name noktangko rikpilode anga name nikachim. Indiba ian dakgipa ong·ani gimin anga da·alo aganatna sikenga. Aganatengon anga da·alo segipako matnangja, jikgipako matnangja mo. Indake ong·genchimongba anga jikgipako matnangade ong·ja. Indakpile request ka·genchimode indakpile anga kemako bia bi·genchim ong·ode knachake noktang rikako anga name nikachim. Mainanoba na·simang bi·sa desa dongaha, bi·sa desa dal·aha, noktang ba·ku dakmanaha. Kattani katta chanchiate nibo da·alo bini bi·sarang na·a segipa ra·taigenchim ong·oba gipinko baba nataiode, gipinko baba nani ramram katta ong·jamo. Aro uaba an·tangni demechik nimna chanosa. Ia gimikko chanchiatode bilongen duk ong·chaka, bilongen gimaani. Angni nikaniode maia tol·ana chake aganade ong·jamo. Ripengskana chake aganade ong·ja. Haida chingni nikjao maia ong·gen. Ringo cha·ode biaba, alamala ku·sa ku·gnide bepet bibiawe. An·tangni mawattangbamo, aganatenga ikoba. Bepet da. Indiba ringja cha·jaode biaba, gimik dakanion gisik nangachim, anga an·tangan bini kam cholon bewarko nikgrike anga ma·sienga. Anga an·tangba indake dakane, skangde ringo cha·ode indake daka. Aro angade an·tangde maina tol·aina, jikko dekode sason ka·na nanga bilongen me·asa mande ingipade mo. Anga an·tangde maiba mistake ong·jokode bilsana dokjojolesa skia an·tangde. Jensalo anga dokpetpete skia songsul noksulni manderang gimikan angkode maiko aganana. Salanti jikko doksimaina, salanti jikko inkamaiana namo. Indake skiosa jikan namskara, katta ra·skaramo. Indake skijade katta ra·ja, da·ode indake dakjajok. Skang gita dakjajokmo. Uni gimin bibin iko aganatoba angko gisik sapanabe. Anga na·simangni video-ko nikeming anga bilongen suk ong·jani giminsa aganata, aro mandetang apsan rogipa mande ong·ani giminmo. Anga bang·gija na·simangna aganatna sikenga, noktang ge·sako angna agangipako mo. Segipa bilongen chu ringa indakpile hala ka·rakgipa mande namo. Hala ka·rakgipa mijao anga changsao biming golpoa. Hala ka·rakgipa mande, chu ringrakgipa mande, da·ode jikgipa biko aganana. Na·ara indakpile basak chasongon indake hala ka·e indake dongna am·enga. Nangbojokda nang·ni gisikara chasongnaba namjawama ine mona agananamo. Uno segipa maiko aganana. Angade skangonin chu ringe dal·bagipa mande ong·ani gimin angade chukode watna man·jajoka. Uni gimin na·a angko watatna sikgenchim ong·ode, na·a an·tang gisik pil·boda, na·a gilja re·boda. Na·a Isolo angna bi·chakboda, nang·ni Isolo bi·chakanichi anga churangko watnaba donga, ine mona bia jikgipako aganana. Uni ja·manode jikgipa mai agana, Isolo gisik nange segipana bi·chakbebeahana, biaba nikahana, tusina sa·anoba bi·chakana, cha·na skangoba bi·chakana, salanti Robibal ong·ahaode gilja salanti re·ana, indake bi·chakana. Uni ja·manode segipa mai agana, aiao, angade indake ringe cha·e dongainjok. Angni jikgipade indake cha·naba, ringnaba, tunaba, bamnaba Isolo bi·enga. Ha, angaba ia angni jikgipani dakakon dake ja·rikpana nanggen, ine mona segipaba automatic namano sokbana. Uni gimin, je namjagenchim ong·ba, an·tangtangan namgija mandeko namaona an·pilbatnade, nang·ni angni jakon. Mo, uni gimin, anga bang·gijasan iako aganata. Nisoenggipa ripengrang, na·simangba maiba angni aganani ong·gijani donggenchimode, angko kema ka·pachina. Aro Manitang Barsami aro Matangba mo kema ka·bo, na·simangni video-ko anga ra·na sikade ong·jachim, indakongba anga bilongen su ong·chakja, duk ong·chakani giminsa. Maiba dakchake nika, uni giminsa anga video-ko bang·gija tariataia, ne.